Mi perro murió hace 3 días. Escucho a muchos decir, yo también pasé por eso. Al mío le dio esto, a la mía le dio lo otro. Lo siento, yo sé que duele mucho. Y también leo el silencio de otros mientras me miran y piensan, era solo un perro. Y otros más que dicen, cómprate otro o adopta otro. Y yo solo siento este nudo indesatable en la garganta, mientras deseo con el alma no oír nada ni a nadie y volver a escuchar únicamente los chillidos de mi perro pidiéndome salir con él al parque. Mi perro fue mi maestro y lo digo con vergüenza porque reconozco que no fui una buena alumna. Me enseñó desde que lo recibí por primera vez en ese primero del mes del infinito, en sus tiempos de cachorro, siendo una pequeña bolita de pelo, que cuando estás despierto debes jugar, amar y vivir al máximo. Y cuando estás dormido, lo mejor es soñar que corres, que alguien que amas te acaricia con dulzura y que te comes el mundo como el más delicioso bocado. Él sabía bien, sin palabras, sin anglicismos, practicar eso del mindfulness. Espera, mamá, que aquí, justo aquí hay algo que huele. Espera, detente, huele, mira, no vayas tan rápido. Mi perro hacía que regresar a casa valiera la pena. Verlo mover su colita, coger su traella en la boca y llorar de felicidad dando vueltas a mi alrededor, hacía que las rejas en las ventanas que tanto me disgustan desaparecieran de mi vista. Hacían que no se sintiera tanto la ausencia de humanos que me saludaran con un beso y con un hola, ¿cómo te fue? Mi perro sabía que me había ido bien porque había regresado a casa y porque ya empezaba a cambiar mis zapatos y ropa de oficina por el traje más lindo del mundo, el que más le gustaba que me pusiera. Una sudadera, unos tenis sucios y un canguro de corazoncitos en el cual estaba atada su trailla y su collar. Parecía que me decía, te ves hermosa, mamá, te ves lista para salir a conquistar el mundo conmigo. Vamos, vamos era la palabra mágica. En las noches oscuras siempre estaba a mi lado. Y a esa hora, donde aparecen los fantasmas, los de la mente de acá dentro de mi cabeza, que pueden ser más aterradores que los del más allá, a las 3 de la mañana, venía y me tocaba la mano con su nariz fría y me decía, tranquila que aquí estoy. Me daba un beso en mi mano y a cambio me pedía caricias hasta que se quedaba dormido, como diciendo, si vas a estar despierta, entonces mientras tanto haz algo que valga la pena. Tócame aquí en mi cuello, ráscame aquí en medio de mis cejas de golden, esas que te lo dicen todo. Así, así me gusta. Y luego empezaba a roncar y lograba que a mí también me llegara el sueño. Mi huevo cocido tenía que alcanzar para ambos, porque su mirada estática, mientras le quitaba la cáscara, era un mandato para mí. Ese último día, mi bocadito de huevo fue su última cena. Cuánto quisiera que estuvieras aquí. Cuánto quisiera haber entendido y aplicado eso de que debo vivir cada día como si fuera el último. Esa es mi culpa, por la que sí vale la pena darme golpes de pecho y decir por mi culpa, por mi gran culpa. Si te hubiera dado un huevito completo esa tarde, si te hubiera llevado al parque esa tarde antes de ir al veterinario, si hubiera soltado el trapero, la escoba y el celular en ese tu último día y me hubiera tendido a tu lado para acariciar el pelo rubio más bello del mundo, para mirar tus ojos hermosos que ese día estaban tristes y me miraban fijamente y me anunciaban que ya se acercaba tu hora de partir. Y yo, en mi ignorancia, no me di cuenta. Ahora solo me queda de ti una caja con tus cenizas,
y un mechón de tu pelo que saqué de la basura cuando volví a casa sin ti. Un mechón de tu pelo que barrí con la maldita escoba que ahora no quiero ver porque me recuerda lo inútil de mi actividad del último día de tu vida. Ese día que debí pasar solo junto a ti, entendiendo tu mirada, acariciando tu pelito, caminando contigo. Nos dicen, vive cada día como si fuera el último, porque si no lo entiendes ahora, lo comprenderás cuando se muera tu perro, cuando se vaya tu amigo fiel, cuando te dé la espalda alguien a quien amas y no recuerdes cuándo fue la última vez que lo abrazaste, cuando tu vida llegue a su final en este plano o cuando alguien te diga, me voy y no miro atrás. Lo leemos en español, disfruta el momento. Lo escuchamos en latín, carpe diem, aprovecha el día. Y aún así, seguimos pensando y viviendo en un mañana que no sabemos si llegará, en el cual seremos felices, sin saber que la felicidad estaba ahí, al alcance de tu mano, acariciando a tu perro. Seguimos repitiendo, si hubiera hecho esto, si no hubiera dicho aquello, si lo hubiera abrazado más, si lo hubiera besado más, sin entender que todo es y que los hubiera no existen. Y seguimos también llorando por el pasado. Y entre tanto, el presente se nos desaparece entre el ayer y el mañana, cosa que jamás le sucedió a mi perro, gran maestro de Carpe Diem. Aprovecha el día, mamá. Lo lamento, mi perro adorado. Lamento no haber sido una buena aprendiz. Lamento mis lágrimas actuales por tu ausencia, sin lograr aún agradecer por el tiempo que te tuve y resistiéndome a no verte cuando abro mi puerta al llegar a una casa vacía, con rejas. Mi perro fue por 11 años, 11 meses y 15 días, el mejor ejemplo de resiliencia, adaptación y aceptación que jamás tendré. Pasó sus primeros 10 años viviendo en un gran prado, corriendo a toda velocidad por sobre el césped, sobre carreteras empolvadas, embarrándose de pies a cabeza, nadando a sus anchas en un lago. Y luego, cuando mi vida se partió en dos, él siguió ahí. Me acompañó en la noche más oscura, cuando en la casa grande, antes llena de risas, de cosas y de familia, solo quedábamos él y yo. Una colchoneta de yoga, una vela encendida y un montón de mis lágrimas derramadas, la mitad sobre él y la otra mitad sobre una imagen de un angelito plateada sobre la cual brillaba su reflejo. Y mientras yo lloraba, él agitaba su cola, lamía mi rostro salado de llanto y se empeñaba en mostrarme que los dos podíamos dormir cómodamente sobre una pequeña colchoneta de yoga. Mi perro pasó de vivir y correr en un gran prado, de perseguir lagartijas y revolcarse en la arena y el barro, a tener su pelito siempre limpio y brillante, a subir escaleras, de dormir bajo una palmera mirando la luna llena, a dormir en un cuarto pequeño a mi lado y mirar pacientemente la ventana, esperando mi llegada. Mi perro no solo se adaptó, también fue feliz y fue tranquilo. Los últimos 18 meses de su vida, la respiración de mi perro se hizo cada vez más lenta y agitada, como si supiera que a mí también me costaba respirar. Pero su naricita raspada, porque antes se metía en cuanto cactus se encontraba, se sanó y se llenó de pelo. Me preguntó si no estabas persiguiendo lagartijas, sino buscando el amor tras las espinas. ¿Recuerdas el cuento? En el juego de escondite, todos los sentimientos humanos se escondieron y la locura salió a buscar. La fe se elevó al cielo, la generosidad buscó el mejor lugar para todos, la envidia se escondió tras el triunfo. Sin embargo, el amor, al no encontrar un lugar donde esconderse, se ocultó entre un rosal.
Al llegar al final de su cuenta, la locura comienza a buscar y encuentra todos los sentimientos, uno tras otro, hasta que, al mover las ramas del rosal donde se esconde el amor, las espinas lo hieren en sus ojos. La locura, apenada por haberle causado daño, pide perdón y promete acompañar al amor como su lazarillo. Desde entonces, el amor es ciego y la locura siempre lo acompaña. En efecto, mi perro, el amor de los humanos muchas veces es ciego o miope y no ve lo que realmente ves, y lo acompaña la locura. Ahora que tienes alas, mi Fede, sigue buscando lagartijas tras las nubes con forma de cactus, porque el amor no tienes que buscarlo. Lo tenías y lo tendrás eternamente dentro de ti, y no lograrás ocultarlo bien, porque todo tú eras amor. No alcanzaste a tu cumpleaños número 12. Fueron 11 años, 11 meses y 15 días maravillosos a tu lado, perro de mi alma. Para ti, no sé si fueron 70, 80, 90, 100. Solo sé que fuiste mi amor eterno. Gracias a ti, entendí que no hay amor más grande, no hay amor más infinito, eterno, incondicional, que el de un buen perro a su buen humano. Gracias por domesticarme como el zorro al principito, por enseñarme a mirar el atardecer, por llevarme a pasear cada mañana y cada tarde. Gracias por darme un poco de tu huevo cocido y porque te seguiré viendo saborearte cada vez que te deje el borde de la pizza sobre el plato. Gracias, mi amor eterno, por hacerme venir a casa temprano para encontrarte. Gracias por esperarme tras la puerta. Gracias por las lágrimas que hoy derramo frente a la caja de cartón en la que se guarda la bolsita con tus cenizas y que dice la mayor verdad que pude haber leído. Dejar de verte no significa dejar de amarte. Gracias, mi Golden, mi perro de oro, mi Fede, por haber sido mi amor eterno e incondicional, por no haberme pedido pruebas, evidencias ni demostraciones. Espérame allá donde quiera que estés. Gracias, porque ahora tengo aún menos miedo a la muerte, porque sé que allí estarás tú, recibiéndome, moviendo la colita, invitándome a correr para perseguir una estrella y lanzarnos de cabeza sobre una nube tan mullida como tu pelito. Gracias, amor eterno, maestro, sabio, compañía incondicional. Gracias por haberme esperado para morir junto a mí. Gracias por haberte quedado conmigo en los días de mayor soledad. Gracias, porque quizás no será un clavo el que saque otro clavo, sino un duelo el que ayude a sanar otro duelo. Gracias porque este dolor que siento por tu partida se compensa con la certeza de que me amaste intensamente hasta el último día de tu vida y que solo te fuiste porque había ángeles que necesitaban un Golden Retriever a su lado, un perrito a su lado. Y era mi obligación detener el sufrimiento de tu forma física y ayudarte a volar. Solo que es increíblemente difícil soltarte, mi Fede. Cuando pensé que ya lo había soltado casi todo, tuve que soltarte a ti y dar la orden para que te ayudaran a partir. Y entonces supe que aún me faltaba un mar de lágrimas por llorar, porque no aprendí como tú a aceptar todo lo que viene, cuando viene y cómo viene. Gracias, mi Fede, mi amor eterno, porque algo dentro de mí me dice que te fuiste porque sabías que yo ya estaba lista para vivir sin ti, aunque ahora mi miedo, mi tristeza y mi soledad no me permitan verlo claramente. Entender que te fuiste porque tu última misión de acompañarme, lamer mis lágrimas y ayudarme a recoger los pedazos de mi corazón roto ya estaba cumplida. No hay mayor duelo que el que se vive cuando se va un amor verdadero, un amigo del alma verdadero, eterno, incondicional, que lo da todo y no espera nada a cambio. Amor sin final, amor que deja un espacio vacío, amor al que no lo separa ni la muerte. Y para mí, ese amor, ese tipo de amor,
Me lo diste tú, mi buen perro. Te amaré por siempre, mi amor eterno.